Let's see the solution of these problems. Questions were sent by one of the students on WhatsApp. First question, and now the nth term of an AP is 3n minus 1. We should find the first three terms. So nzosavuta. Chimene akutanthauza apa, n, its number of terms in that sequence. So let's have the solution. Atiuza kuti nth term ndi 3n minus 1. So if you are to find the terms, ndikuti tizigwiritsa ntchito formula imeneyi. Ndikuti ngati ufuna kupeza first term, tipanga pali n tiyikapo 1. So it's 3 kenako 1 minus, I mean, yeah, minus 1. Ndikuti first term here, 3 times 1 ndi 3, tizachotsera ndi 1, ndikuti first term ndi 2. Yatheka. Ina, ngati ufuna kupeza second term, tikapanganso nth term is equal to 3n minus 1. So second, pali n tiyikapo 2. So second term is equal to 3, then 2 apo, pali n tiyikapo 2, then tizachotsera 1. So it's 6 minus 1. Ndakuti our second term is 5. If you are to find the third term, ndikuti tilemba nth term is equal to 3n minus 1. Ndikuti pali n tiyikapo 3. So idzakhala ngati apa third term is equal to 3, kenako open bracket 3 close bracket minus 1. Ndikuti it's 9 minus 1, since 3 times 3, it's 9. So tikakachotsera, ndikuti we have 8. Ndikuti sequence ifeyo ikuyenda as 2, kenako kudzabwera 5, kenako kudzabwera 8. So tingokalemba kuti the first three terms, the first three terms of an AP are muyambano tsopano kuyika 2, kenako 5, kenako 8. Apo ndikuti yankho yatani? Yatheka. The other question ano kuti the sum of the nth term of an AP given by 2n square plus n for all values of n. Ndatiuza kuti tipeze the first three terms of an AP. Simple solution. Tingolekeza sequence omwe tapeza ija ikuyenda 2, 5, kenako 8. So tingolekeza kuti first term ndi, this is our first term. Ndikuti pali n tiyikapo 1. Ndikuti sum of the terms, let's say ma terms awiri, tikatenga uyu ndi uyu kuphatikiza, answer ndi 7. Ndikuti sum of three terms, ndikuti titenganso kudzaphatikiza uku, answer ikatipatse kuti ndi 15. So that's what is the question is all about. Formula is the one which is used to find some of the terms in that sequence. Ndikuti for the first term, ndikuti pali n tiyikapo 1. So we're gonna write there 2n square, then plus 1, I mean plus n. So pali n tikuyikapo 1. So tiyika 2 open bracket 1 then squared plus 1. 1 square ndi 1, 1 times 2 ndi 2. Tikayiphatikiza iyi, answer ikatipatsa 3. Ndikuti 3 yakuyimirira first term. Then tibwere tidzapeze sum of two terms. So to find sum of two terms, pali n tiyikapo 2. So idzapanga 2, then open bracket 2 then square plus 2. 2 square ndi 4, 4 times 2, answer ndi 8. Then tikaphatikize ndi 2, tiphatikize ndi 2. So tikaphatikiza ndi 2, answer ndi 10. So zakuti sum of two terms ndi 10, komano first term tapeza kuti ndi 1. Ndikuti we need to find a common difference. So sequence yathuyo tili ndi 3 as a first term. Second term, let's say kuti ndi x. So tikatenga first term ndi second term kuziphatikiza, answer ikutipatsa kuti ndi 10. So tipeze value ya x, zosavuta, tingopanga 3 plus x then is equal to 10. Ndi kuti mkulu yapita uko, ikakhala ngati x is equal to 10 minus 3, then here x is equal to 7. Ndi kuti the sequence is going like this: 3 kenako 7. Ndi kuti common difference between these two terms here ndi 4. Timangopanga next term minus previous term, which is 7 minus 3. Ndi kuti common difference ndi 4. Ndi kuti second term apa iwena zakhala 11, I mean, third term it's 11. Inayo ndikuti tiphatikizanso ndi 4, ikatipatsa 15, and so on and so forth. Inayo ndikuti ndi 19. Ndi according to question, we are asked to find the first three terms. So kungokalimba kuti the first three terms are 3, 7 and 11 basi. So ufuna undimvetsetse bwinobwino, 10 ali apayi, amene 10 amene tapeza apayi sakutanthauza kuti it's a second term, but tikaphatikiza ma term awiri akutipatsa 10 iyo. Therefore kuti first term was already 3 amene napeza apayi. That is why nangopanga ku let the second term be x. So ndikuphatikiza 3 ndi x ikatipatsa 10, and making x a subject of formula, tapeza kuti x ndi 7. Ndikuti sequence ikuyenda kuyenda choncho, yeah, something like that. Final question anena kuti it's about the mapping functions. Anena kuti the function of x is equal to 8 raised to the power x then minus 6. We should find the f of 2 third. So solution, chimene tipange simple. See, apapa pali 2 over 3, ndikuti pali x payikidwa 2 over 3. So what we gonna do, mulemba apa f of 2 over 3 is equal to 8, pali x muyikapo 2 over 3 yo, then minus 6. Then chimene tipange, this one can be written as cube root ya 8, then this one should be raised to the power 2, then minus 6. That's the meaning of fraction index. You can watch my previous video when I was doing laws of indices. So cube root ya 8 ndi 3, number inake kuti, I mean, not 3 but 2. Number inake kuti ikadzite muse katatu tipatse 8 ndi 2. So 2 timpange raised to the power 2 as the one which is there, then apapo tichotsere ndi 6. So 2 raised to the power 2 ndi 4, tikachotsera ndi 6, answer ikatipatsa kuti ndi negative 2. Apa ndikuti zatheka. Or else you can write this on your calculator: 8 raised to the power 2 over 3 minus 6 as this. Mupanga open bracket, kenako muyika 8. Mukayika 8, mudine china chake chioneka chonchi, chotanthauza power. Ndi chimene mupange, muzapanganso open bracket, then mudzalemba 2. Mukalemba 2, pa calculator pali china chake amalemba ab over c, button ina yake imalembedwa choncho. Mukayidina button imene, pabwere kenaka kolembedwa chonchi, kenako mukayikepo 3, kutanthauza kuti this is the numerator, this is the denominator, then close bracket, then press equal sign. Mukuona kuti answer ikakupatsani kuti ndi 4 etu. Mwanjira ina, mukapatsidwa power index, not power index but a fraction index, this one imayimirira power, pomwe number omwe ili munsi imayimirira root. So apa it's like cube root ya 8 then raised to the power 2. That's what it means there. Yet so those are the solutions of the problems. But if you have enjoyed the video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel as well as liking my Facebook page, Unique Online Classes Malawi. And if you have questions in any subject, you can send the questions on WhatsApp, but terms and conditions shall apply. So the number on WhatsApp, that's 08882 435 562. That's my WhatsApp number. You can choose to be added on WhatsApp group, or you can choose kuti ikhale private lesson, kuti you can be communicating via your inbox. So that's it for this video, guys. Thanks for watching, and I wish you all the best.